Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning akangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake YouTube apirthe along ili Karbi lun kanarjan most views mate views ke-ongnei a-video aputhak ilitum labangso video along chethan pon-ik sinang. Tangte pini a-video pangcheng pon-ik lonang. I can fly. Bang bang akhei ason ra non ili Karbi lun kanarjan ta penang an views kele pon ilitum thek pon-ik longlo. Ili Karbi lun kanarjan ta non an ke penang an chingthur pon ilitum thek pon-ik longlo. Lasi labangso video along ilitum ili Karbi lun kanarjan most views mate views ke-ongnei nei a-video aputhak chethan pon-ik sinang. Lapen ke nanglitum kolobangso lun kanarjan si kelang ning chingsam-ik neilo, comment section along tok pon-ik tha. Lapen ke labangso video neli part 2 bonta pon-ikji. Labangso video along top 15 an pachini pon-ikji. Top 15 lake Malong Athare. Labangso lun kanarjan ningkan kethom pen 1.4 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Nandeshwar Teron YouTube channel along. Top 14 lake Selfie. Labangso lun kanarjan ningkan isi angbong pen 1.5 million views long pon-iklo. Lapen labangso lun kanarjan release pon lake Ser Production YouTube channel along. Top 13 lake Ongsopi. Labangso lun kanarjan ningkan isi angbong pen 1.5 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Ser Production YouTube channel along. Top 12 lake Vomu. Labangso lun kanarjan ningkan isi angbong pen 1.6 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Bipul Terang Creative Production YouTube channel along. Top 11 lake Nangta Chini Asonte. Labangso lun kanarjan ningkan isi angbong pen 1.7 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Ser Production YouTube channel along. Top 10 lake Sami Komat Asami. Labangso lun kanarjan ningkan isi angbong pen 1.7 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Ser Production YouTube channel along. Top 9 lake Sumbi. Labangso lun kanarjan ningkan isi angbong pen 1.8 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Ser Production YouTube channel along. Top 8 lake Doji Mene Mate Dolo Mene. Labangso lun kanarjan ningkan hini angbong pen 1.8 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Karbi Cinema YouTube channel along. Top 7 lake Klarbor Apirbi Along. Labangso lun kanarjan ningkan hini angbong pen 1.8 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Dreamscape Studio YouTube channel along. Top 6 lake Ruve Kejang. Labangso lun kanarjan ningkan isi angbong pen 1.9 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Bipul Terang Creative Production YouTube channel along. Top 5 lake Deep Deep. Labangso lun kanarjan ningkan isi angbong pen 2.1 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Ser Production YouTube channel along. Top 4 lake Durvi Neserjang. Labangso lun kanarjan ningkan hini angbong pen 2.8 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Kongkat Pictures YouTube channel along. Top 3 lake Pirbi Angbong. Labangso lun kanarjan ningkan phli pen 2.8 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Dreamscape Studio YouTube channel along. Top 2 lake Ne Nangphan. Labangso lun kanarjan ningkan kethom pen 3.1 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Karbi Cinema YouTube channel along. Top 1 lake Longso Kangthu. Labangso video henlo YouTube apirthe along non ili Karbi lun kanarjan angbong pen most views mane views ke-ongnei a-video iklo. Labangso video ningkan isi angbong pen 3.9 million views long pon-iklo. Lapen ke labangso lun kanarjan release pon lake Ser Production YouTube channel along. Nanglitum kadokave aphanta chiningrilo, neli labangso video kabonta pon jongsi kechokche do pulote nanglitum comment section along tok pon-ik tha. Lapen ke diya pon-ikpo pusi ning chethelo. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphanta share pon-ikra, lapuson thakthak video kelang pon longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pon-ik avelo, kardom.